Hi, SETITA. Okay, keke hata music he ahoni. She go for piko he alo hiki my speaker. So, and it's Sunday. Mahawe ki longoa. Ko iai oku tau ai bakbaku behavior fin. We'll just wait to get a few more people and then we'll start, yes? Hi, Line. Nake kai lele he ahoni. Oh, thank you, Line. Malo. Yantita, I have a few views already. Oh, Line que ta mai que si puke kone osi ni mape tau kamata ka tau alo malolo ke ngai ngafa au hue. 27 and counting, SETITA. Nage happy hour ne Pauline. Sai ke whauha mau ke next Friday ke te kua ko whafo I hiwa he next Friday ke happy hour ko ia. He tau leti o. Anyway. And we should start. Ai ko line hiwak sai. Ko inga ku mai fia kau kau whanongo line whanongo ko o hiwa. Mo ki tale ni ti whao hiwa. He? Mātuan ke tau kamata e? Okay. Sa ke tau kamata ka tau mātu koe fiafi. Koe fu asa pateni, pa koe fu afa koloen, koe fu aho tapu eni pia neongo ene alu ke osi whakase ose aho. O ko ikai ke tukai e tau whamalo ke tau eiki. I he ene ngāhi ofa mo tauhi. O ki tau tolo tau au sia mai fiafi ko eni. Welcome to another live Aipatoa International menu sila. Ko humain ke whai pia ki I whai whatongia ma e tau pēsi he ko uinga. Like I said before, we are responsible for our viewers. Makau me mi pa oi pēs ko ni ki he update ki nao tola ngai mea ku hoko pia mo whaingai pe ke tau level o tau e tau mahina mo ngai tu unga koko tau whai e pou ko ni oi mea tau tui ki ai. Anyway, tau kamata pe whawhetai pe a kou kore pe ke uhu whanga I he ngai whakatapu ko o wha whaket mea o pe I he mala e pe ko platform ko ni oi live. Welcome to everybody. Hi, Asena, and everyone who's tuning in. I appreciate you guys tuning in here. Fiafi ko ni. Na uhu mai whaka ne po ko talatu whai
ai live o ku kore ma upe e Palestini kon ai basic ni apa to international ke te au ke wa live mo ilo pe ka pa mo ilo Michelle halapi o po me ko e totaha ia o ku she's very cool, calm, collected. Pea ko ene lea ko hange angelo. Pea ko whaakore ki ai he taimi lahi ke hau whaia ta mau live, but I don't think it's in her nature much. Oh, well, she's on radio, on live, but I think she would prefer ke hau a whakamatala. Ka ia hato no a whakamatala, pea ko kore ke mo whamremore I au he ko uhinga o ku ikai ke whaa. Taimi lai koe ki whaahanga e awo o ku wawehu atamai ke whanga o mahino e ne uhinga ka tuai e whanga ko o whakalea anyway. E kai ka hafulo ko mea pehe po ni ko talatala noa pene update what went on last week. Moi hai mea ko tau look forward yet ki ai I he wike ka hau. Si mau pe taimi ke o mai o pousi mo hane o lahi e ngai whakawhipa ki mo mea. I he wike kon ko osi. O lahi mau pe o mau taimi ke mau nofo ai I he mau ki I leti o koni o ku lele. Pea ko o atu ai ofa mo whakamaloat me te ki mau tolu. Mea SETITA TUIONETOA kai pehe ki a Michelle mo Anna. And myself, of course, o mau whakamalo atu kua ai kau me mipa koe ni o ki leti o ke ni mawhitupu. O ku te ekfo ke a o mahina e taha e mau ki leti o. It's been like 3 weeks, running on 3 weeks now. So, o ku iai ai honga ia I o mau loto I o mo kau mai o moi poupou mai ki mo whakaloto lahi o mo wha o mai ke ki NGAUE ko ia o leti o. Don't forget to tune in. We are on from 5 p.m. to 9 p.m. every Monday to Friday. We get to be me moni te ki he whalaite. Me ni mai whiawhi taimi a o kalani nusila. Ki he hiwa e whiawhi. We try our best to get e tau kau whafofonga ke nā makau mai whakaafofa pitol. We ko sina e mea mai e whakafofonga ko haapai tahawa ma io a mo ale finau pea na kau mai foki pea mo e se oi poate ko team a se misika kai pehe ki a se si vai lai pohiva whakafofonga tonga tapu uluaki. Ka pauna te ke whanongo I he ngahi talatala noa koe nai whai mo nau tolu. Mo me ake peke pesi ko Radio Tonga, Radio TV Tonga International, or RTTI for short, o hakani. O mo ko me ake peke aspe ai ngai whakamafola atu o ngai aho ai, ke mo me aki ai, pia mo sai ho mo whanonga ko ki ai, ke mo lawa whai tutu uni ke ho mo konseni si, pia ko hae me ak mo tui ki ai, hae me ak ke mo tui ki ai, a mea koe ke mausa I ai, pia ha mea o ku mausa I ai. O ku lava peke tau ilo tau ngai mea kou tau sa ia ma tai sa I ai. I he tau sio mau pehe tau tālanga kono ku whai I he pēsi, I he ngai pōs keke. But anyway, ka pāu ki a taha o ki ai haane lau whili, pe ko haane mea o tokanga ke whikau aki, mo mea kona e tala noa ki ai koe ai ka whakafofonga he nau hau koe tau ki leti o. Please feel free ke shoot maha ki he messenger haki I whakatala noa. O mahu inga mau pe e mau get the feedback from you guys. E ko unga o toko ni ke NGAUE. Ka wau mo sa ia, pe mo whehia, pe mo mawhanai, pe mo momoko. However it is that you feel about taimi ko oku mea maha whakafofonga o tala noa. This is politics. Ko viu ko ki anga e nau NGAUE whakapolitikare o mahu inga whau. He kake whakahoko mai, te mau lava lewa whakahoko ka nau tolu. O ku iai e kakai o nau ongo I pehe, mo pe iai kakai o nau ongo I pehe. Ko iai, koe ki I tala noa ia koe uhinga koe tau leti o. Ka tau hau ke tau
tulo. Ke e tau tō piki koe ni e ahaka ni. Na e whai e lau lea lahi koe ni oi last couple of days. Koe uinga koe pole I koe ni e VILISONI TUIONETOA NGALU ai a Jey Halaliku. Ko Jey Halaliku for years now. Of course, mahina pe koe pesi Puloa hu whangai whakatapu pe koe kaha pesi oku mo oni. Nai, anyway. Ka ko os familia pe taha ko toia mo Jey. Jey is always online. Ko ene ngahi ko ene ngahi poini ko he politiki me po I talanga fa politikale is always strong. O ko pau mau pe ke at some point ko hanga taha whakatoa ngai a Jey Halaliku ko uhinga. He's that type of person, he? Pea koutui pena kai ke sa ia a VILISONI I hangai poini a Jey Halaliku pea ne pole I mai he lolotonga o e mau polokalama leti o nai pole mai pe everybody can read it ka pate mo ala ke ako ia lava pe ke mo lau e pole ma a VILISONI pea na o eke ka SETITA pea talama e SETITA io na e tohianga VILISONI o talange o kune ke ai mo hana polokalama ke na TIPEITI ai mo Jey Halaliku Pea tato e SETITA io ko ia na e tohi whetutaka SETITA ke Jey Halaliku tali e Jey Halaliku. Okay. Ko poini uluaki. He kuinga kulahi mamahi pena kai fo ke hoko at the end of the day na kai ke hoko TIPEITI he na haupe VILISONI ako o peang o korean ka SETITA ke whikau mua ke asi mai o kai hu o tio mai ko Jey pea alo VILISONI kai ke nofo mai he TIPEITI pea o fuloloa e tau tālanga I o lahiang e tau tālanga e tatoru ia I he mea mahu inga ko nei hau mai whakafofonga mo se au si pohiva kai pehe ki a misika pea pehe ki a moale fu mahu inga au pito ia ki he kakai toko lahi ke reveal I identity koko o Jey Halaliku who he really is. Anyway, ko tau foki ko ki ai. O te ngari varenga pe mai ia o koe ke whakatemo kālati e hau a Jey o mea pe kakoeni. Nei kai ke nei porei e sonia Jey Halaliku o ku ne as ilo I pe koe Puloa Jey Halaliku. O te tauto pe ka paureva o he's willing kene polei ha Puloa o me tatau nei pe mo ne willing kene hanga polei ha fu se ha fu te pire o ka pau o ku whakakau ki ai ka koi ana ne whai e pole. It's not the other way round. Koe palo pale mai koe ke mahu inga ia pena e hu o tio mai a Jey ke whai e tala noa. Nei mahu inga nei mahu ko a Jey Halaliku ke whai a TIPEITI. So in that sense, lose out I pe a sonia, in my opinion. Na ulota o ke nofo ma soni o TIPEITI he koe uhinga ko ospe mai Jey Halaliku ko mau mo ene ngahi poini. Pea ene pehe na hu ko soni ko gitu ana kai fo ke tu ko e polokalama ia na asfa e polokalama ke fai ai TIPEITI. Ko ia ene hau pea a Jey Halaliku ia o mai kotoa ene ngahi poini ko na os teu mai ki he ene TIPEITI. And at the end of the day he won. Because he was the only man remaining, I think. Ka pau o mo palapare mai ia he pehe o mahonga alau hataha Puloa. And for your information, Puloa means you're being masked. Pera pau mo pehe o kumau alau hataha Puloa. Koe kau Puloa ni o kunau dominate politiki he ngai ahoni. Ko hana uhinga, koe lahi koe a tau personolo. He koe ke lava he tau kau popou a tau tō luia. Ia whatontonuan. Ko Jey Halaliku o koe ko Puloa, he's not fake. Ko toko taha mo ui, he's a human being, he's truly alive, kicking and breathing. Na mo whanongo pe ki ai hene mea mai ko kau maheleti o. Ko uhinga pe, I refer ko Puloa because ko no identity o kune FIEMA'U eia ke withhold an identity
Koe hana uhinga, koe lahi koe na etau personal koe ni I he politiki. La kanga Jey ke oa o mai hono true identity, and that's his prerogative. Ka pa une pehe e ia, koe mea ke ne malu ia ia mo en family, ko tau o si ilo, koe ita pe ahai mo ahai helele a politiki ahai, pe koe malo he maha poini ahai, ko o si hu mai ia, ko o si hu mai ia, o taaki mai ne mātua, taaki maha no mari, moi hafua tau o si familia pe mengai politik mo uri pe hu whangai whatapu. Pa kono mo oni pe ona ia, pe ke tau move on da to kai hafu mau inga ia, koe mea mau inga angai poini koe nai hau pe mo Jey Halaliku, and I wish na enough for VILISONI o mai hane ngahi poini. He kono uhinga na koe na TIPEITI na based I he pehe ko take si ao spohiva pe ko take a misika I he patoa, lelele ia patoa. Pena tau ka vei fo ke Sonia misika, ka tau ka vei Jey Halaliku si ao si. Pea fai VILISONI and a choice, but what a letdown to misika VILISONI ho kai ke nofo mai ke ha o talanoa. Na fi whanonga te kakai. Pea ko ki mau tolu kona mau palapare ma ia mai he whakaanga whakalele mau leti o mau alau e mea pehe. Tuku mai mau taimi. Mo te aiha mea taha mai whakaori. He mōre ha mau taimi. Koina te mau puke whate e volo kai ke ilo awin ke au sāpa te au tapu. Oku mau ke nofo pe ka koe peska ne mau e mai kakanga. Nau ke nofo pe o tala noa e. How we move? You guys need to learn to do something else with your life. He kona uinga, o ikai none of what you're doing, he taimini, mo whakaanga mo mea, tene affecte lele ai le tio, pe koe mau ngai polokalama mo fuotutu. Pe ai ke mo ma, ko pepe o ke pehe kau admin koe ma kakawa, ai pa mo ma. O teke mo sio mai, o ma screenshot ki mo tolu. Ho mo ngai fofonga, because o maha mo ngai polo kalama, pa mama whau atu ai hamau post, whether here on Batoa International, because mauleti o ke more hamau taimi. We've never, o mai la itao, li hai, ofa mahe, pano, who else, ke ma o mai fotu ai ma posi. Iloi mea whakama, ko mo hau koe o ate mau mea ko mau whai. Every day. Ka mo programa hele tio, mo le ma o play programa tata no ai. Ka mo post mo matu sia tu lele post ai. O ka ke mo ngo ku mo le mo taimi. E pe mo ngo I va ko mau inga me mau inga mau nga we o mo mai a to o ate mau mea o post ai. O te eke ke mo mau inga ke mau tolu he te eke mau anga kati maha mo NGAUE, moha mo ngahi mea ke maa posi atu ai. Other than ko maa mai o sarcastically make fun, ho mo ngahi mea ko ai mai. Now os ayat ki mua o tala atu, ke tuk ho mo whakaori. That's not politics. Ka pa mo mai o whakanga e mea ko mau whai, pa mo mai moha mea ko te lele yange o tai ake NGAUE. Ikai ke o mai pe empty words and your opinions. Your opinion isn't going to stop anything we're doing. Nothing. None whatsoever. So, koia. Pea ko o mo lea mai ka Jey Halaliku. O ku iai e Popua Brothers. Tangaloa et Matupu'a. Ko Maui Kisi, ko Enton Aholelei, ko haifua, ai pe si Puloa, kuna fele le I holope ko he mai ma. Kaike na maarea mai ka Jey Halaliku. O kaike mo lava e Jey Halaliku he taim ko mo tawa ko meni ai. So, don't be a sore loser. Ka pau ku mo FIEMA'U ke aiha mo mea, ke oinga ke mo tano, mo aha mea ke mo tala no ai. Mo aha mo ki le tio, peko mo ki ha, o mai ha mo ka whafofonga, o mai ha mo ka Puloa, mo mea, ai ha mo mea.
Do something. Don't come o toki ilonga ho mo it's like you're dependent. He mea koko mau ai, ke mau kati e tue ke mo o whaiaha mo whakanga. Ka kua mo me matau ai. What exactly are you guys doing other than ko mo foi whakanga pe? Nothing really. Ko ia? Tala no ai pe, tam of my visone. Really? Visone ahai, mo of my wai. Ka pau mo of no ma pe mo mai pe criticize e kakai patoa. Eh? Tu mai e a pitapua mo mea nau kau mai he tala noa mai mai mea. Ko tu e tai mini mo osta tau me mo mo pita mo mea. Mo a hold hands o mo makanesi mo mea ke whai a mo ngā ui mai whakahela. Mau ai ke mau no whakatoka ngā iat mo tolu mai whakaori. Anyway, tau mo tata me ai mo e whamole taimi. Next week we have a whole lot of programs line up. I le tio pea o ku tau whakaamu mai ke hakoani. O ku tau whakaamu mai pe e io mai kau whakafunga toko lahi whakawhikina mai ke tau tala noa. O ku na eke nofo tala noa tu i he na eke nofo tala noa tu i he anga o whakakau koe o e polokalama fo ogun koe my view. Aina e o mai pe hao raki hao ai whafafoga koe ni o tangata pua pe koe sea koe ni koe team o whai ai e ne polokalama o mai e ne ngahi view ke ngai me hange koe pacheti hange koe ngai me what's going on in Tonga. Na te hau foki a tangata Puloa ke sa spohiva o tala noa i he mea tatau. Ka paone te ke kisia kokore ke mo mea antu ki he PS kona le tio i he whiawhi topule lulu me whiawhi whalaite. If you have to Topule Lulu, we had Missy on, and then Sunday we had Selsi. O ku wai e FIEMA'U hange haki savea, ka pau te mo lava mua o watch, pia mo make a comparison, pia mo o mai feedback ko uhinga ke tuku atu Ngai mea mau inga apito pena e whakamawhana apito ke pe anga ena sio whaka politikale, pe ke pe foki pe o ki kai ke tau sola tau tolu ia o ko os mama he whakasia o sia me he tulo ko team ka o ta whai pe ne NGAUE na maari e lahi ane nai e sio ki he pousi tua kalau tui pulotu whekau aki moe anga koe ne o poupou. I think you'll find a post ke flava pe ko ma I'll find a post koe ni I pesi koe ni. Ko ne post ka ke anga ko e tau popo. Regardless, e mea pe tau popo ka sia o si popo. Ka pate te whai pe ma nofo pe kau popo. Ke wha popo ua e tau kau whafufonga whakaivia. E ia e taimi te tau maybe ia ka taimi ko nau reconcile and our differences. Ke whengai, oku ikai ke fuu, ko neongo I he ikai ke fuu. Ma lohi nai pāti pe o lelei ka pau e aot ki nove ma oku fili o alu ke heke. O takta aipe ene candidates, I think that's what he meant. Ka ko maria ia I he oku, he kwange koni ka tau tala noa koni ke poupou. Kwange koni ka tau tala noa koni ke poupou. O pe ka popo ki he mo loto mo tuka mo tamate e whakafofonga koe. Ko mautoro nenga mau popo ka sa spohiwa ko mau whakafofonga. Ka ko tu o fia ai mau whinga ia tuke a koe maolunga e whangaki ka kai kon he mau e maa kakawa. O kui kai ke mau leat mautoro ai a ko ilo I ko nau support kau tamai ko a team. But especially Missy and Martini. Good for you guys. Do that. He kui na kai ke rea tata e ka Missy me rea tata ka Martini. Ka koe ke uhinga ke mo mai motolo pousi ange ko mo te ia a vea a avanga ia sia osi. Ke mo tuka ai e foi mea mai tuku hifo. Ulo aki pe o ke ha mo vai ua mo ofka sia osi. Ua o mo vare kukua in comparison to sia osi. Tolu o ikai ke mo te o fia
ki mau tolu ke mau of ke tunga siasi ko MP pe ko me mi pa e parliament atonga tolu mo fa mo nima mo ha te osi pono aho ka pa te wanga tuku ia ta mo fai ke ko mo siasi who died and actually made you guys think of mo allow ke mo hanga ai pehe ha whakafofonga. Ka pau na mawanga palaku o hangi ko homo whaafeta kai ko mo lila fua loa e mauto o mai pehe ngai whafofonga ko musa ia o ai ia tu ke tau aki ai. But who's going to benefit from that? Ko hai e benefiti mei ai. Kei ta e mahina ko e politiki. Pea kou maari ia he pousi ko ne e mea whikau aki me mea ko ia. Me mea ko ia. Ka pau ke ofa ke fo isino e whakafofonga. He pehe ko sia tu pehe ofa fo isino e whakafofonga. Ka tau e whakafofonga ko ia. He whakafofonga ke he ia repi e mea. And it's not o ikai ko ha ongoing thing. E mate fo isino hai me sino hai. At some point. O pau ke replace now dolu ia. Ko mea ko na tau tu'ua i ko visone o tau tui o whakautua. Pako ni whakautua pēne o me hange halau maari e. Nga pē visone o ho mai. Ai ka tau te hela i te o whakamāma holo i visone mo mea. Ko i visone o hange halau maari e wholoa ne mo ui ana ia. Wholoa pē ene mo ui whailau maari e ko ia i he atamai mo i loto oi mei tonga kotoa. I can't say to tonga kotoa he ko winga o lai pe against ia oi tui ko eni. Kako osi mo uia i he toko lai pe, and I would say majority of Tonga. He? Te atkita ke te whaka uhinga i moha ko ne ho mai pe visone ia pe akuhanga pe visone ia bring it. I right people ke nau mate aki. He whaka otua pe. Pe mo on pe lau ia koe te hanga pe visonea o whakamaa pe e matawai pe ia te ia pe. E ko hau pe ko ho a SETITA personolo. Pe ke loto ke ha mea o ikai ke ata mai visonea ia te koe. Mahina koe ke mo ue visonea ho mo ui. E si o pe kaka ia ilo. Regardless pe ko ha o ngai ngā ue maongonga o whai. Ka pau ke tui ke patoa pa ke tui ke visonea. You would know e toko taha koe ko ne mo ui a ke visonea. You would know. Ai ka pau na tau whakatata ke akiris pohiva. That's it. Ka toko tako e mulu iwa ia me ofi tu. Not everybody. Nei kai ke hata e te tau hanga tato kompea ki ai. Ka te tau ilo. Pea pehepe. Pea pehepe e mausio a mato ke mau whakafofonga. Regardless of your opinion of South Pohiva. That's who we're supporting. Pea koe mamahi mai koe kai ke ho popo ia misi ma mea seo mai. O ku mau whai talango fua kia mesika. He kone tutu unia taki taha whoki ki hono wāhenga o whāno popo i mono. That's exactly what we're doing. Mau whoki at matawa siasi ko mau whafonga ko mau wāhenga. Ke whai ene ngai ngā ue mo mea. Taki taha o pe o whai pe ene ngā ue pe ai. Mo teke hono wāhenga. Kai tukwe konfiteni na whai kuat ki November. Ko a me hoko pe lahi tangi pe lahi mai fu mai ko yai ko tala no e ke me ko ya oku o hakani oku framanatu pe ta me ta letio pe framanatu pe ke mo alo si ko no ko hakani o ko mari e to me e fai ta me to me to ta la mai Saipe ma te loloa, saipe ko mausio atu, ka mauto huge le tio whanongo ai, ia monia. He kai ke tatau utala noa, mo hake. Maari a pito wa te mohua ka whanongo he tala noa sia osi, whika aku mani whotutu ko he ngai mea ko e mai ene viu, whika aku mani whotutu ko ni kono mala e whoke ekonomika. And I think he actually came and he nailed it. He demolished and e tala noa koe ki ngai whakotutu. That is so important e tau si atu. Not only that, but mo e ne lave ki ngai ngau e koto pe unau whai mo e komiti ko ne ai kakai. Aina ko nane whiri mai kakai tau toko ua.
O ku maulolo e tānoa he koe ki usa ia wha toi laivi ko lere tala no ai fu ho ai fia. Nā mea nau fi lave atu wai he ko o koe toko taha he mau o ku mau whinga e aki that we highly respected he anga e mau whiohi. Pena ngai mea nei laku mai whikau aki mo ia mei he kakai e pe mai mākakawa. Pe ko tanguta ma ngai fulisi ngai mea ko ilo whikau aki me mena tai mai ai. But I think about it no ke it'll be another hour. I'll leave it, ke toki hu mai o whai ha tala noai maybe Tuesday or Wednesday ha osi ai mea. Kai tatari ke wakani. Ke o mea te ke usia whai mea kana e whai mai aki ko hono tai. O te ke usia au he whai video ko ia. So, in respect to this person, they don't see watch a video and then I'll come and do a proper live on it. Ricky Leriki au. If I watch it by tomorrow, I watch it for my video or live. But we'll see what happens. Ko iai fuma'u loloa. Kana e whaiwhakatala noa ke whikau aki mai tō piki koe ni oi mea koe no ko uhingat ki ai. So, that'll be our next live. Sai pia koe ko uhinga ne ke fu ai e laivi ke tamato tata noa e na whaiwhai piko ko hanguta tahu whangawhatapu. Ka ko tau hapita tolo tala noa ke he pe o ko FIEMA'U pe ke tōtou asa mai pio whaitalanga fua ke mau paristeni. Or just an update. E whanga ngai mea ko o ku hoko. Update pe tau mea ko hoko patoa. Update me tau mea ko ku o tau look forward to. So we look forward to new programs. Please tune in ke retio. Mo mai ke tau pa e he ai ma tau vavai. But next live we'll talk about, it'll be interesting he ko uhinga ko views ai mea ko ni. O ku fumahu inga pito. Pea nai whaalahi lau lea he ngai mea koe nai hoko. Ka ko pepe ke tuku ia ka ko te tānoa ia e osi e hawai uaia. O ko ofat ka mau tolu pa mau ofat ka mau mau a good week in the next coming few days. And tala mo nua te ngai fuafatongia ko ta pe. Mai ofat ka mau tolu mo ngai family. Pea ka pau nei tō ki tu hangai lea. E tau tala noa. Pea kōkore whamole mole. Pa kōkore whamole mole ka pa nei tō ki tu. Pea ka pai. Koe koe whika whamana tu tala noa. Pea nei ha mea nei tō ki tu a pe ikai. Koe nei ikai pe. Pea ko ia. Ofat ka mau tōlu. I'll probably see you next live. Ko tau ki live ia he whiawhini. Mwah! Good night. Michelle. Koe tuku. Hau ta coffee.